Presentamos El secreto del bosque, parte 2. En el capítulo pasado, a mitad de la noche, Stephanie había escuchado un ruido. O una risa. ¡Chicas! ¡Oh, no! Oh, ¿qué será ese ruido? Barbie, Emma, despiértense. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Chicas, acabo de escuchar una risa como la de una bruja, como la de la bruja Blair de la leyenda que nos contó Emma. Vamos, ya te llegó la leyenda a la cabeza. Chicas, es en serio. Casi me da un susto. Hizo como Ya te llegó la idea a la cabeza, amiga, ¿verdad, Barbie? Sí, ya te llegó la idea a la cabeza. En fin. ¿Por qué no te vuelves a dormir? Sí, la verdad yo tengo mucho sueño, así que ustedes me duermo. Abren ustedes. Ay, pero... ya duérmete. Son una risa. Yo no escuché nada. Ya, deja de hacer bromas, pero... Chicas, duérmete. Ok. Mientras tanto, afuera del campamento... Ya me las quiero llevar. Aquí me llevaré y tomará mi lugar como una brujilla. Están bien dormidas, por poco me descubren. Ya no tengo que reírme. Alto, ya sé a quién me voy a llevar. Solo es cuestión de que mi misma risa haga efecto. Subiré por aquí y así nadie me va a ver cuando yo le caiga encima. Y automáticamente dejaré de ser una bruja. Ahora solo queda reírse. Pero como las chicas roncaban y tenían un sueño súper pesado, ninguna se despertó. Y la bruja Blair seguía riéndose toda la noche hasta que se quedó ronca. Y las chicas jamás se despertaron a mitad de la noche. Ya me cansé de estarme riendo. Me duele mi garganta. Mejor me bajaré de aquí. Pero al bajarse pisó una rama que no tenía que pisar y ¡pa! Se cayó. Ay, mi carita hermosa. Ay. Bueno, hermosa no, pero en fin. Mañana me las llevaré a ustedes. Y ya no tendré que ser bruja. Y así la bruja Blair se fue otra vez para el bosque, a su hogar. Al llegar a su casa, se le ocurrió un plan. Y dijo, ya sé, les haré una pócima a esas chicas. Y así, quienes si la tomen, harán todo lo que yo les diga. Es hora de ponerme a trabajar. Y así la bruja Blair decidió ir a su cuartel, donde hacía todos sus encantamientos y pócimas. Aquí tengo mi caldero mágico y mis ingredientes. Un poco de polvo de hueso. Un poco de romero de sapo. Un poco de tierra de troll en piedritas. Y un poco de piedra de troll a pedacitos más pequeños. Un poco de hoja seca. Otro poco más. ¿Qué más? Raíz gigante de mosaico.
mover y a mezclar. Listo. Ahora está lista mi pócima. Vamos a probarla. No, porque me muero. Cogeré un poco. Y ahora me la rociaré a la piña. A qué chica no le gustan las piñas. Apenas se tomen esta cosa, van a hacer todo lo que yo les diga. Y una de ellas, apenas me toque, ¡pum!, se convertirá en bruja y podré ser libre. Listo. Y así la bruja Blair fue y les dejó la piña en la puerta del campamento. O en la entrada, mejor dicho. Las chicas, cuando se despierten y se la coman, todos estos años han valido la pena. Ya, ellas serán las brujas. Lo que la bruja Blair no sabía era que